заходить хочет, да, кызым? Кишкене Айза хэр уақытта урамға шығарға тіледі Янисе. Оның яшташлары көбік егіресі ойын мәденшықларына мінәсі келе. Лекен бұлдыра алмай, ояқлары ермей. Қызда дұрсыпы. Қазір даже урмәлісі де келмей. Үлік есілі мінә урмәліп нормальны бұйлы. Қазір бітін жерде, паркларда, сразу прям. И просится, он уже не хочет турмелерге. В основном ходит. Айзы уақытынан олда 30 атнада туған. Сәлеметлігінде қойбір проблемлар барлығы ашықлана. Оңа ДЦП диагнозы қоялар. Ояқларында тонус. Ол бітмеше ери олмей шақты білгішлер. Америка табиплары ердем итерге шандыра. Лекен сынға қоларға ярамай. Бола үсе башлағанша операция ясау зарур. Мұның үшін 4 миллион ярым сумақша керек. Позвоночник на ачаларда, спастичные корешки насекаются. Хам аяқтағы спастикасы, тонусы мәңгілікке кете. До конца уже қайтын тұрған етіп. Операциядан соң технический средства реабилитации сразу ясылар прям на месте же, не нужно никуда ездить. Ақшаны 45 күн олдан түлі қойарға керек. Еші ғайлы мәрхәмәтлі кішілерден ердем кете. Оларға тағын 600 мың сум жиясы қолған. Для нормальной жизни, так скажем, бізге только жетмей ходьба енді. Өз аяғы білен ерерге. Ала берсе, біз енді ұшанып қалабыз, что ала берсе, балабызына аяққа бастырыры. Әтиян есте қызларын кішкінеден түрлі тірнәкләндіру үзәкләріне ерте. Деуалау курслары ердемінде аяққа бастырға үмітләнәләр. Ләкин операциясыз болмайды қызның әнесе. Айзының ақыл өсішінде тойпылышлар юқ. Барысында яқшы оңлы, сілеше бик хәрәкәтшен. Достаточно перспективная девочка. Айза бик хәрәкәтшен бала. Барысында оңлы. Көнігілер һәм массажға да яратып йөрей. Олға кетіш бар. Шулай да бик көп шөгілләнергә керек. Айза Махитовларның икенче балалары. Біріншісіндә 7 яш. Сау сәләмәт. Кішкене қызларын да аяққа бастырырбыз деп үмітләнәләр. Операция октябрь башына белгіленгән. Шолпан Қасымова, Алмаз Ятдинов, Яңағастыр каналы.